Ada yang jajan kali ya? Apa kemana sih ini orang ya? Sepi banget. Ilokan. Gue yang jualan, gue yang beli. Ya kagak jadi cabut modal ini mah. Ngapain ya? Ya jualan lah, emang ngapain? Nah, kalau jualan mah di dalam, bukan di luar. Ya suka-suka gue lah. Kirain beli jajan begitu. Ilokan, gue yang dagang, gue yang jajan. Emang apa? Ala lu men. Kopi satu, Red. Beli apa ngutang? Ya belilah. Kemarin aja belum bayar. Ingat Bayu ah. Yang beli, sekarang gue beli. Segelas apa seember? Ya segelas lah, Rede. Kalau seember mau mandi gua. Gimana sih ah? Udah, gue bikinin. Tunggu. Kopinya manis apa pahit? Biasa, Red. Kopi pahit. Gue jadi kasihan sama lu, men. Emang apa, Red? Hidup lu sama minuman lu sama. Maksud lu, Red? Pahit. Buset deh. Permisi ya om-om ganteng. Saya mau numpang ngamen. Saya akan bawakan satu buah lagu yang judulnya Berkelana. Ya udah dah, nyanyi dah lu. Yang bagus nyanyinya. Aku tak mau. Teng dung dung, teng dung dung, teng dung dung, teng dung dung, teng dung dung. Aku tak mau jikalau aku di madu. Pulangkan saja ke rumah emak bapakku. Baru saja lu punya, udah mau kaya bledek. Aku tak mau jikalau aku di madu. Pulangkan saja ke rumah. Kameranya dong. Enggak, gua mau ngasih. Ini si om pelit banget. Tawa lu sampai bledek. Dasar bajetan. Udah, begini ah. Gue mau balik lah. Gue malam ah. Mau bayar? Ngutang dulu. Besok. Buset. Ngutang lagi, ngutang lagi. Dasar lu, men. John, gantung nih John. Lo ditambah lagi nggak, John? Nah, tak gampang. Gua tambah udah habis kita. Kalau yang lewat naik, kepala kali. Oke, John. Nah, ayo lu mau udah. Oke, siap, John. Aja. Lah, siap lah. Kepala lain oleh. Dah, lah, lah. Oke. Di sini lah. Oke, John. Jalan dari nyanyi satu lagu kau dibayar dasar anjing kampret. Stop. Enggak apa, Bang. Tong pakai apa-apa lu, tambahin gue nih, gue lagi gantung nih. Hah? Bang, abang mabok ya, Bang. Saya ngamen dari pagi belum dapat uang, Bang. Kasihan apa, Bang? Gua nggak percaya kalau lu belum dapat duit hari gini. Lu masih mau ngeliat matahari nggak besok? Hah? Lu serahin semua itu duit sama gua. Pat, gua gantung nih. Kalau saya nggak mau ngasih, abang mau apa? Coba ayo. Wah, mau cari mampus nih orang nih. Cik lo. Apaan ya? Orang mau apaan lu? Gua kesel banget kan. Gua ketok aja, kayaknya mampus nih orang. Ya elah lu mah. Lu yang ada apaan lu apa? Bikin masalah aja lu. Aduh. Gua ilap, John. Itu banci nggak ngenakin banget mukanya. Itu nggak pantas hidup, pantas mati orang kayak gitu mah. Ah, itu mah terserah lu dah lah. Negara-negara hukum lah. Ngeri gua mah lah kalau begini dah. Udah gua pulang lah dah. John, lu mau kemana? Jangan tinggalin gua sendiri di sini. Mana lu? Jalan lu, John. Urusan begini, lu pakai tabung. Tadi lu yang nyuruh malak gua. Sekarang lu merat. Ngajar lu. Wah, bahaya nih. Kalau begini mah, gua harus ngilangin bukti ini. Biar gua kagak kegek. Dengan banci, gua buang ke kali aja dah. Buang sini aja dah. Amanda, mulai sekarang. Aduh, badanku sakit banget sih. Au, ada mayat. Kok mirip aku sih? Oh iya, Eke inget. Rupanya Eke dibunuh. Dasar pemabuk. Tunggu ya pembalasan Eke. Action. Gue jadi kasihan lu sama susah ribet. Action. Gue jadi kesianan lu, men. Action. Permisi ya om-om ganteng, saya akan mau nyanyikan satu. Apa sih jadi aku gimana? Saya akan memakan satu buah lagu yang judulnya Berkelana. Saya akan membawakan satu buah lagu yang judulnya Berkelana. Oke om-om. Aku tak mau ding ding ding. Udah belum? Saya akan bawakan satu buah lagu yang judulnya Berkelana. Aku ding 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 ding. Salah bang.